проклятой войнае огез бертэм вал чут луыса, нош ик кошкиз фронтэ. Григорий Титов, сое куараезлы, кырӟаны быгатэмезлы луыса, удмурт Шаляпин шуылӥзы. Со нырысетӥез, кин быдэстӥз «Наталья», «Аннокка», Хамит Усманов операосысь кырӟанъёсты удмурт кылын. Тани та, например, ваньмыз солэн котыръёсыз. И та папкаез но солэн. Вокалист, солист. Приказом Главискусства Министерства культуры РСФСР. Туннэ Григорий Титов сярысь верась кӧня ке экспонатъёс Шарканысь шаертодонъя музейын утисько. Соосты ужкагазъёссэ, туспуктэмъёссэ, партитуразэ чыжы-выжыосыз вайизы. Титовъёслэн семьязы Титово гуртын улӥз. Соос туж ужасесь, мылкыдоесь вал, тодазы ваё татын. Соосты кулаке но поттэмын, но кулаке поттэмын, малы ке шуоно соослэн атайзы туж кибашлы вылэм. И вот со атайзы гуртысь, гуртын, ас гуртысьтызы калыклы но и матысь гуртын улӥсь калыкъёслы но лэсьтэ вылэм укно наличникъёс но, пуконъёс но, ӝӧкъёс но. Аслаз солэн мастерскоез вылэм, столярной мастерскоез. Кытын ке пичи дыръяз пичи Гриша но юрттэ вылэм солы. Туэ шарканъёс Григорий Титовлы скульптура пуктон пумысен ӵектослэн инициативное бюджетирование программае пыриськыны мылкыд каризы. Вуоно арын дано кырӟасьлэн вордӥськем дырысеныз 115 ар тырме. Но та ӵектос куатез пӧлысь одӥгез гинэ луэ. Дасяны кужыммы тырмысал ке, 10 но, 15 но, дыр, дасясалмы, малы ке шуоно мылкыдзы зэм но ӝутӥське калыклэн. Тужгес но бадӟым сыӵе шуг-секытъёс, сюресъёсгес луо, куриськыса пото, мылкыдзэс ӝуто калыкъёс сюресъёсты тупатыны, выльдыны. И соин ик таяз арын милям куать проектысь ньылез проектмы сюресъёсты лэсьтыны. Одӥгзэ сюресэз Октябрьлы 60 ар урамын тупатыны чаклало. Ужъёслэн бюджетэз миллион манетлэсь ятыр. Улӥсьёс 2,5 сюрс манетэн люканы вераськизы. Ичи ӧвӧл, но ужъёсты берлолы кельтыны уг яра ни, пусъё татын. Кемась ми витьком вал ини озьы ремонт лэсьтоно шуыса. Куинь ар-а, ньыль ар-а талэсь азьло зулимы вал ини, ладно, хоть сыӵе вань программа. 41 ар улком ини татын. Умой-умой ремонт ӧй вал на ай. Кызьы ке татӥ соседъёсын октӥськыса, коньдон октыса лэсьтӥмы, со дырысь со уг лэсьтӥськы. Нош куатетӥ ӵектоссы ож данлыклы сӥзем скверен герӟаськемын, отын тротуаръёсты воштыны малпало. Проектъёсты элькун конкурсэ кутыны кутскозы вуоно арын, нош вормисьёсты ялозы вазь тулыс. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».